Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tide wrokotu 18 fu december, skowtu ministri Kenneth Amoksi nanga China ambasadoro Han Ying miti sekanu luku makandra ai na ai. Ambasadoro pramisi nanga anu na en ati fu hori baka gi operatie Veilig Suriname, Safety ini Sranan, opo naki. Fu di Sranan nanga China na tu ede wan brudu tei te safety afersi e taki, China ambasadoro Han Ying e hori baka gi operatie Veilig Suriname. Den groskin, grof buba, roof, ros, kiri sma, bigi lai di skowtu e feni, kon meki taki granlanti dyuku gas gi operatie Veilig Suriname. Skowtu sa de fsi na ala sei meki borgu firi moro safety. Skowtu afersi ministeria srefi pristeri papira denki du o fa fu broko a maka fu grofu hebi ogri sondro fu teri libisma libi. Tripartite akkoord. A meki mofo stinga wroko makandra fu granlanti bisnisman wroko basi orga nanga wrokoman orga e go teki neti meki dei a wan si satra fadon sonde fu hari grati a dyen seti a moni libi nanga tra ston futu fu libi makandra. No ya so wi ekonomia na futu na loktu ede na gron. Fu doro baka soleki fa a ben de bifo a kondre nanga wi libi ben kon pori fu dresi a dito soro fu wi e go teki bita dresi fu swari fu dresi a soro e go firi te na bonyo. Okasi mus opo, moro wroko mus kon gi yonguwan fu wi ekonomia kan knapu leti opo a dyen. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.